Pherangke abitung atum aphan kero pilo. Neli kipu abang ke lasonlo, neli la dokan aphan sang chonam ponlo, laso dokan lo heyo. Neli sang chonam ponlo, Mahashakti asang nam ponlo, neliphan abang alangtum nangpulo, neli hodai pon ke 950 si pon he. Setame alangli abang pulo, nangli ponji pulo tangte ek bag along pen 900 nangpipo wholesale ador pu alam lo he, amatsi neli 1 quintal an ponlo. Amatsi ke asang hem langdamlo, asang abang kalidetlo. Bag abang ke isivet, Mahashakti apacket ake-ar lo. Anke hala duplicate pinaklo arlo abang ke asang abang ke. Lasi hala ke, halaso asang ke arlong ta do, lapen ador setame latum excess endetlo. Lasi lason pulote Karbi Anglong arat ta cherok tok kedun nangji. Lasi duplicate asang abang ke dak ke pajor si pajor longledet nangji. Ako jorbom pulote adukan amatsi bon chek hangjang neng khuli longledet nangji. Lalo neli Karbi Anglong arat aphan kipu abang ke. Mentu lo sung sang nam pon ke? Neli 4 tarik arni si kenam pon. Quintal pon? Neli quintal isi si ponchot he. Quintal isi, duplicate pon ta, oh, duplicate saidelo. Sob duplicate saidelo. Original kalidetlo. Neli abang pukang lo he, jongsi mesen, asang mesen pote neli ke la nangli along do-an setame pon lapu pusi pu he. Bag 36 ne ko-an dolang setame neli ke pon lapu pusi pu. Setame non ya duplicate pinak amatsi neli ke asang ta chevoiphitlo. Lapen neli ta customer an setame heno-ik laplo. Lasi laso dokan lason illegal keklem atum aphan ke adukan amatsi bon chek nangji pusi neli pu. Original asang abag pen duplicate asang abag pini a difference dolo? Abag abang ke isivet, dhuri thekthe. Original abag pen, duplicate abag pen, abag ta isivet, pangthek thekthe. The asang abangsi arlo abangsi kaprek pinaklo. Hala original asang abang ke asap o, inglit rui do, asang ta me-o, clear o. Lapen duplicate asang abang ke non neli kepon, duplicate asang abang ke asang ta Ronjit asang pinak, lapen arlong ta do. Anke ador abang ke latum, ador abang ke excess endetlo. Ronjit asang te Ronjit asang ador si en nangji pulo non abang ke Ronjit asang ador en-e si kaprek asang ador si en ronglo alanglitum. Lalo neli kipu abang. Acha, la duplicate ahormu ladak Diphu bojar along nangkele re puthak la bazar committee lapen town committee aphan pilo nangli hin nangpu? Neli town committee atum aphan ta pomo neli dam-iklo, sir Bidya Sing Tisso ne pine aphan arju dam-iklo, sir abang nangchechak-onlo. Oh, bazar committee. La sir Bidya Sing Tisso sir abang nangpudunlo, pine president lo, alangli abang nangchechakdunlo, nelitum labang ke ingsaipo, lapen ladak laso asang kevan tang an setame pachevoi lapo, lapen pajor longlelo pusi alanglitum nangchechakdunlo. Jongsi labangso non kevan tang asang abag an chevoivedet pulote nangli ahin pen kopilo? Lake neli ahin pen pu alam lo, Karbi Anglong lake laso asang do-an setame jor longlelo, non pen amatsi, pini pen amatsi chevoi lap nangpo, adukan bon chek nangji pusi neli pu. Karbi Anglong arat aphan choningri ke lalo. Sang kenam puno, ajat kenam setame lang pame pame ponsi nam pon nangji, non neli pholo pholo, kaprek atum phophe nangji pusi neli mathapo. Nangli men ke? Neli men Dhorom Sing Teron. Neli do Langmili. পেটলা কওঁ। এইটো কিবা আগৰৱাল। অ, আপুনি তাৰ পৰা কিমান মান বেগ লৈছে? 10 বেগ লৈছোঁ। তেহেঁতে মানে ছাপ্লাইডাৰ নেকি? না, না, তেহেঁতেতো হোজাইৰ পৰা আনে। হোজাইৰ পৰা আনে? ইয়াতে হ'লচেল হয়। তেওঁ হ'লচেল। আপুনি সিহঁতৰ পৰা লৈছে? অ, সিহঁতৰ পৰা লৈছোঁ। আৰু যোৱা, আপুনি কিমান দিন আগত লৈছে এইটো চাউল? এইটো এক সপ্তাহমান হৈছে। কিমান মান বেগ লৈছে আপুনি? 10 বেগ। 10 বেগ চব বিক্ৰী কৰিলে নেকি? হা? 10 বেগো বিক্ৰী কৰিলে নেকি? অ, বিক্ৰী কৰিলে। খোলা আছে একটা। সিয়েতো লৈছে চাৰি বেগ। এতিয়া ঘূৰাই আনিছে চাৰি বেগটো, ঘূৰাই কিনে দি দিছে তাক। তাৰ পৰা আপুনি হ'লচেল দাম কিমান লয়? আমিতো 5 টকা পাওঁ ইয়াত। তাতে হ'লচেলৰ পৰা আনিছোঁ তাৰ পৰা। তাৰ পৰা কিমান দাম? তাৰ পৰা 35, 50। 35, 50। অ, ইয়াতে 36 বিক্ৰী কৰিছে। না, মইতো প্ৰথমবাৰ আনিছোঁ এইটো। আগতেতো বিক্ৰী কৰা নাছিলে। মই নাজানো যে এনেকা পেকেট দুটা কোৱালিটি আছে। একটা কোৱালিটি মই জানো কি এনেকা একটাহে কোৱালিটি আছে বুলি মই একটা কোৱালিটিহে বিক্ৰী কৰিছোঁ। এতিয়া সি কোৱা মতে জানিছোঁ যে না, দুটা কোৱালিটি আছে, মানে দুটা কোৱালিটি আছে, একটাতো বেছি। কোৱালিটিৰ মাজত অৰিজিনেল, হা? অৰিজিনেল আৰু ডুপ্লিকেটৰ মাজত কিবা ডিফাৰেন্স কিবা আছে নেকি? মানে ৰেট ডিফাৰেন্স আছে। হা? ৰেট ডিফাৰেন্স আছে, একটা 950 টকা, একটা 900 টকা। তেওঁৰ কাৰণে বেগটো ছেম আছে। পেকেটটো কিবা ডিফাৰেন্স আছে নেকি? পেকেটটো কিবা ডিফাৰেন্স নাই? পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই, পেকেটটো একেটা আছে, পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই। আৰু আনিছে ক'ৰ পৰা আনিছে? এইটো কিবা পেটলা মাৰৱাৰীটো, আগৰৱাল। পেকেটটো ছেম আছে হ'লে কি কাৰণে দামটো ডিফাৰেন্স হয়? এইটো কোৱালিটি ডিফাৰেন্স আছে, একটাতো ষ্টিম নিচিনা আছে আৰু একটা প্লেন আছে।